Thole masiba a benya di hlakisa nna ka bobotela se ka mobona molato teng ka mphate molato ha se letho ke makeng ke makaditswe ke siba la mphelenyana siba la mphebane motle se momotela ka isa matlo ka qamaka hohle ka kgahlwa ke dipompomo monate pompong tsa makoa dilekere ha e sale ke eme ke mametse dipina tsa Thobi Khabeni ho thaya thaya ke eme ke emetse ngwana o file ho thaya tlhoko tsa mehlobo for tlhoko tse kgalang ba o kae rati ka shwe ka jeno ko mo di fedile ke setse ke di setse